Oke guys, kita sedang dalam perjalanan menuju ke Gua Kiskendou. Kita sekarang berawal dari Kota Wates, Kulon Progo, menuju Gua Kiskendou. Kita akan lihat perjalanannya nanti, apakah bisa dilalui dengan mobil atau tidak. Kita berangkat jam 8, kemungkinan perjalanan 1 jam 30 menit sampai 1 jam dari Kota Wates. Kita bakalan berangkat 4 orang bersama tim. Yes. Ada kameramen sebelah kiri belakang sama seksi konsumsi sebelah kanan belakang. Sobat semua, kalau ada yang on the way dari Jogja, mungkin bisa lewat Jalan Raya Godean kali ya, menuju ke Nanggulan, arah Nanggulan. Tapi sobat yang dari arah Purworejo mungkin bisa lewat arahnya ke Kota Wates dulu, masuk Kota Wates dulu karena dia adanya di ke arah Nanggulan. Purworejo mungkin bisa lewat, gampangnya lewat itu ya, terminal ya. Pertigaan terminal lurus masuk kalau alun-alun Wates. Sekedar info juga di sini harap berhati-hati kalau berkendara karena kebanyakan truk lewat sini. Jadi ya harap maklum kalau mereka agak sedikit ugal-ugalan. Ini mobil apa Chevrolet ini, Blazer loh itu. Keren ya modifikasinya, keren. Untuk yang dari luar kota disarankan untuk cek kondisi kendaraan. Ini tuh, nih Karjanji, kopi Karjanji. Kita melewati sebelah kanan, kita ada kopi Ingkar Janji dengan view persawahan yang menakjubkan. Oke guys, kita sudah sampai di Gua Kiskendou. Yang beralamat di mana, Bro? Di Kelurahan Jatimulya, Kecamatan Irimulya, Kabupaten Kulon Progo, Daerah Istimewa Yogyakarta. Bagaimana perjalanan kami? Ikuti terus. Hari ini kita akan explore habis Gua Kiskendou. Kita sudah beli tiket masuk. Harganya per orang berapa, Bro? Harganya 6.000. 6.000. Oke. 6.000 pertama, dan biaya parkir untuk mobil 5.000, untuk motor 2.000. kita explore hari ini. Apakah Gua Kiskendou worth it untuk dikunjungi? Tetap bersama kami. Cuci tangan dulu. Tersedia tempat cuci tangan sih. Keren. Belum
masuk kita ada baiknya kameramen juga ikut kita sama seksi konsum semua harus cuci tangan ya. Setelah itu lanjut pedagogis dulu bro. Sponsor ada bos masuk tempat kita tadi pertama, ada kantin nanti mungkin kita akan ini. Itu foto apa tuh bro? Oh view fotonya, foto tempat-tempatnya. Bos masuk, kantin, kios, toilet, gazebo, pendopo. Set. Jalannya cukup ada tangganya, cukup ke bawah. Guys, kebetulan ada kayak pementasan entah, kita lihat ada gazebo untuk rekreasi keluarga. Jadi kita ke taman. Main ayunan ingat masa kecil. Kalau ada wisatawan yang berkunjung bawa keluarga mungkin bisa diajak. Ada ayunan juga, ada jungkat-jungkit, ada perosotan. Wah, ada ini. Priwatu Bali. Let's go. Kerangka ini menjadi ini sering dikasih makan ya, jadi kandangnya agak terlihat kotor. Tapi Belum dibersihin atau sangat disayangkan, guys. ya, Banyak plastik, botol-botol, bekas air minum kemasan. Kayaknya jorok banget ini. mungkin belum dibersihkan, bisa di-packing aja. Saran kami untuk pengelola bersihin kandang Sugriwa Subali. Ada tempat sampah cek di pojok-pojok. Jadi jaga para wisata sengaja kalau buang sampah di tempatnya biar enggak. Jangan sembarangan, kita harus lestarikan alam. Cakep. Oh iya, buat kalian yang ingin sholat juga bisa karena juga tersedia masjid atau Buat yang musola beragam di muslim. sini. Buat yang beragama muslim tersedia musola. Cakep. Ada joglo pertemuan juga guys. Kalau misalkan ada yang mau kumpul-kumpul orang banyak, komunitas atau apa, tersedia.
Joglo pertemuan. Gua Kiskendha dipercaya sebagai lokasi bertarungnya seorang pendekar kara kembar bernama Subali Sugriwa melawan raksasa sakti Mahesasura. Menurut cerita yang beredar, zaman dahulu di bumi terdapat seorang raja dari kerajaan Kiskendha berwujud manusia kerbau yang ingin mempersunting seorang bidadari jelita bernama Dewi Tara di Kayangan. Singkat cerita, Mahesasura berangkat menyebut Dewi Tara. Perjalanan Mahesasura dicegah setelah sampai di Gua Kiskendha oleh utusan Bathara Guru, yaitu Bathara Sumbu dan dua kesatria kara kembar Subali Sugriwa. Yang menghadapi Mahesasura di dalam gua adalah Subali, sedangkan Sugriwa berjaga di sisi luar gua. Sebelum masuk gua, Subali memberi pesan kepada Sugriwa jika terdapat air yang mengalir keluar gua bercampur darah putih, maka dirinya telah gugur. Sebaliknya, air yang mengalir keluar gua bercampur dengan darah merah, maka Mahesasura yang telah tewas. Hai guys, kita mau menuju ke Gua Kiskendha. Ini guanya. Dan Ini kebetulan sudah dibuka. Ini pintu masuknya dan kita turun ke bawah menuju gua. Let's go. Nah, di bawah sini kita nggak bisa pakai. Belum mau Wajib berhati-hati. disarankan pakai flat shoes. Licin guys. Hati-hati. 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 Gesek hati-hati. Ya guys, kita licin. Jalani satu-satu. Hati-hati becek. Guys, tetesan. Nih tadinya peluran nih guys, peluran. Ini karena tetesan bertahun-tahun, Ya. nanti akan jadi stalagmit juga nih. Nih putihnya nih. Nanti dia lama-lama tebal jadi stalagmit. Oke. Ciri khas gua adalah banyak kelelawar di dalam. Agak lembab ya. Lembab, memang lembab. Syarat dengan mineral, kayak ada bling-bling. Kalau di tampilan gue sih itu ada bling-blingnya tuh. Dia pasti banyak mineralnya. Lihat yang di belakang. Ini mata air guys, mata air guys, cukup deras.
semakin deras. Semakin deras. Wah, naik ini. Dan sudah mulai ada kabut. Oh iya. Berkabut, sedikit berkabut. Ya, Suasana kita sedikit naik. berkabut. Dan itu ada apa aliran air, ada gang aliran air. Entah kemana tujuannya, saya tidak mengerti. Kita naik guys, cukup curam. Hati-hati, Hati-hati, jalan licin. lihat pijakan kaki. Heeh. Dan semua objek yang ada di sini lembab. Karena mungkin efek kabutnya tadi kali ya. Iya. Terus nempel Dan di. ini kita harus agak nunduk Oh iya. supaya bisa masuk. Ini pendek banget. Sarah, Aduh, kejedot. hati-hati. Iya, udah kejedot. Hati mah dari tadi. Sebelum Yang kejedot belakang dulu. maksudnya. Biar gak kejedot. Udah kejedot. Ini ada pertigaan nih. Semua jalan-jalannya agak nunduk ya. Guys, ini kita sedang berada di persimpangan. Di persimpangan. Ke sana ada jalan, ke sana juga ada jalan. Iya. Itu juga sepertinya ada Ada celah. nggak mungkin tempat apa gitu karena ada papan sign-nya. Mau kita deketin? Hati-hati licin. Ada licin. Itu ada namanya sih sebenarnya. Tempat naruh sesaji. Mungkin Dulu ini tempat tadi petelasan apa gitu. Itu gua nggak tahu itu ada ruangan dan ada papan namanya. Mungkin Iya. itu petilasan atau itu tempat apa dan tempat apa gua nggak ngerti. Pokoknya itu adalah. Dan ada kayak bekas sajian-sajian di situ cuy. Tuh keranjang itu pasti tadi bunga-bunga. Oke, lanjut. Kita kira bawah kanan nih sih. Hah? Kita mau kemana dulu? Sepertinya itu apa? Kita lihat ini cuy. Guys, ada lagi guys. Lewat jalan aman aja lah. Kebetulan ini kita pertama kali datang jadi agak sepi. Dan mungkin kita nggak tahu juga apakah ada yang Antri tamu cuy. Dan ini cuma orang ngambil tanah. santri tadi. Santri tani mau. Ini. Santri tani. Oh, pertapaan santri tani. Ini pertapaan santri tani. Ini tempat pertapaan santri tani. Bacaannya pertapaan santri tani. Oke. Hati-hati kesandung. Ya, Ini kita agak menunduk karena dan agak menunduknya cukup panjang juga. emang banyak. Hati-hati ya. Pertasa Kusuman. Kita masuk pertapaan Kusuman. Jadi sepertinya akan banyak kita temui tempat-tempat pertapaan. Nanti di sana kita mungkin ketemu lagi tempat pertapaan guys. Oke, Let's go, lanjut. guys.
pasti. Guys, jalan setapaknya habis di sini. Ini ada salati tapi ada jalan tanah di sana. Gua akan cek dulu ke sana. Apakah ada jalan? Kalau ada, kita lanjut. Kalau nggak ada, kita mundur. Ya, kita Pasukan retreat. yang kita coba cara lewat jalan yang lain. Yang tadi tuh. Tapi kayaknya nggak mungkin kalau wisatawan ke sini tuh. Nggak mungkin kan? Nggak mungkin. Nanti kita lewat yang sana tadi. Oke, kita kembali. Ini Lele yang di depan nih yang mau senternya. Buat sobat traveler di rumah, ini kita ketemu pertigaan. Dari pintu masuk kita belok ke kiri, lurus tempat pertapaan. Ya. Kita belok kiri, let's go. Dan sekedar info, kalau kalian kesini bareng-bareng temen atau banyak orang lah istilahnya, kalian wajib mending pakai Hire guide. ya pemandu di sini, biar kalian tidak bingung ini ke mana, ini kemana. Cakep. Sip, kita lanjut. Oh, semakin curang. Hati-hati, Hati-hati guys, ini tajam nih, agak tajam nih. agak tajam. Salit aja kecil-kecil. Agak menanjak dan licin, jadi hati-hati. Kita mau ruangan besar lagi? Rumah ya. Enggak. Karena kurang cukup besar. Atasnya ini loh, kubah atasnya loh. Kurang cukup besar. Hati-hati, karena ini sungguh sangat becek. Tidak disarankan untuk kalian pakai sandal. Kita menemukan lagi di persimpangan. Kita menemukan persimpangan lagi guys. Kita coba untuk ambil kiri. Let's go. Ini ada lampunya, kayaknya nggak ada. Yep, bukan ini. Habis itu mentok itu. Oke. Ternyata kita lagi-lagi Kita ulang lagi. salah ambil. Salah alamat. Ini plat ya. Bye-bye. Nanti gantungnya hilang. Dan rendah banget.
perhatikan kepala, jangan sampai berbenturan dengan api. Aduh. Apa tasnya? Cek. Ini berbentuk kubah gini, dia agak berkembang. Ya guys sih. Hati-hati licin. Hati-hati. Hati-hati licin. Hati-hati licin. Ternyata kemana-mana mentok, ini juga ada mentok. Hati sampai di sini. Guys, sampai di sini perjalanan kita menelusuri Gua Kisendo, karena di belakang sana juga sudah mentok guys, Jalan buntu. buntu. Jadi masuk Gua Kisendo, pertigaan pertama belok kanan itu pertapaan, buntu juga. Belok kiri, Setelah itu nanti ada pertigaan lagi, belok kanan. Karena kalau belok kiri itu juga buntu. setelah belok kanan kita akan menelusuri tempat dan berakhir di sini. Ya. Juga buntu. Jadi penyelusuran Gua Kisendo terdapat 1, 2, 3 dan kesemuanya buntu. Ini kita tidak tembus kemanapun. Oke. Oke sobat, kita tadi udah ke Gua Kisendo. Kesimpulannya mereka punya fasilitas umum yang dibutuhkan. Ada tempat cuci tangan tadi, ada toilet, ada tempat sampah di mana-mana sehingga objek wisata tersebut tetap bersih. Ada fasilitas Musola juga. Ada taman tadi. dan recommended untuk rekreasi keluarga. Namun untuk area Gua Kiskendonya sendiri cukup menantang ya. Jadi kalau misalkan lo yang mau wisata yang agak-agak menantang dan membuat sedikit bulu kuduk berdiri, Duduk ya. Gua Kiskendo Coba. Dan kita setelah warawiring kita makan dulu. Makan. Soto tubruk. Yeah. Ini gue makan. Gak contoh ya? Menu andalannya soto tubruk, bakso tubruk, mie ayam tubruk, semuanya ketubruk lah. Adanya di depan Kolam renang UNJ Wates. Kalau kalian kesini wajib mampir. Wajib. Lo mau tahu tubruk-tubruknya apa? Iya. Wajib. Mampir. Jangan lupa wajib ya. Namanya soto tubruk Pak Doyok. So guys, stay happy. Stay happy. Tapak lana. Sign out.